Iwan, penod 8, ac adnodau 28 a 58 a 59. John chapter 8, verses 58 and 59. Dywedodd Iesu wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych cyn geni Abraham yr wyf fi. Rhaid chi at seren asterix sydd yn dweud neu Myfi yw. Yna cwdasant gerig yw taflu ato, ond aeth Iesu o'i gwrwg ac allan o'r deml. Wel, wythnos diwetha, fe fuon ni'n edrych gyda'n gilydd ar hanes Duw yn ymddangos i Moses ar fynydd Horeb pan oedd e'n bugeilio defaid yn Midian. A Duw yn ymddangos iddo fe yn y berth yn llosgi. Yno, roedd Duw wedi amlygu ei hun, neu datgelu ei hun a'i enw i Moses. Fe wedson ni wrthnos diwetha fod enw yn bwysig yn y Beibl. Mae enw yn fynegiad o gymeriad person. Wedig Duw. Siwd un yw Duw. A fe welson ni wrth edrych ar yr enw fod Duw yn anghyfnewidiol, unchangeable. God is unchangeable. Mae e wastad yn aros yr un peth. A mae e wastad yn aros yr un peth tuag at ei bobl. He is always the same towards his people. He is the God of Abraham. Mae wastad yn Dduw Abraham. Mae wastad yr un peth ag oedd e i Abraham. Gall e ddim newid. Mae'n aros yn ffyddlon. Roedd yr enw yma mor sanctaidd i'r Iddewon. Roedd e mor werthfawr i'r Iddewon. Roedd e mor special i'r Iddewon. Roedd yr Iddewon ddim hyd yn oed yn moyn dweud yr enw. Cymaint oedd e mor special iddyn nhw. Roedden nhw'n osgoi dweud e. Os taw Yahweh i chi'n dweud e, roedden nhw'n osgoi dweud e. Oherwydd bod e mor arbennig iddyn nhw. Wedes I hefyd tua diwedd y bregaeth, yr wythnos diwetha, mae'r un oedd yn y berth, oedd angel yr arglwydd, the angel of the Lord. Ail berson y diwdod, ail berson y drindod sanctaidd, oedd yn y berth yn siarad gyda Moses. A phan ddaeth Iesu Grist i'r byd, fe gymerodd yr enw yma iddo fe ei hun. Fe uniaethiodd gyda'r enw yma a ddatguddiwyd i Moses yn y berth. Ac yn ni'n gweld hynny yn amlwg, yn arbennig, yn y benod a ddarllenwyd, bod ni ddim wedi darllen yr holl benod. Ac yn arbennig felly ar y diwedd yn yr adnod wi newydd ddarllen pan mae Iesu Grist yn dweud yn wir, rwy'n dweud wrthych cyn geni Abraham yr wyf fi. Hyd yn yr oes ni ddim yn deall llawer am yr Hen Testament. Mae rhywbeth rhyfedd am y frawddeg yna, does e? Cyn Abraham yr wyf fi.
Dwi ddim yn swnio'n iawn ydy e. Cyn gen i Abraham, byddwch chi'n disgwyl iddo fe ddweud, cyn gen i Abraham, yr oeddwn ni. Dyna'r ffordd gramadegol i ddweud yn fe. Bydde hwnna'n rhyfedd, bod rhywun yn dweud, cyn Abraham, yr oeddwn ni. Ond yw Iesu Grist ddim yn dweud yna, mae Iesu Grist yn ymellach a mae'n dweud, cyn Abraham, yr wyfi. A bydde'r Iddewon yn deall, yn union. Beth oedd e'n dweud? Mae'n defnyddio'r enw y berth. A'r canlyniad, mae'n cablu. Neu'n mynd i godi cerrig. Yna beth wnaeth nhw, codi cerrig, bam. Achos roedd e yn defnyddio enw dim amdano fe un. Mae fi yw y dwyf cyn Abraham. Am tua 6 wythnos nawr, ffrindiau. Does dim pregethwr gyda ni yma. Wel, byddai yma. Roeddwn ni'n meddwl a bydde fe yn dda i ni gael cyfres ar y ddywediadau yr arglwydd Iesu Grist, lle mae'n dweud, my fi yw. Saesneg, the I am sayings of the Lord. So rwy'n gobeithio gwneud hynny. Felly, roedd wythnos diwetha, wedys i ddim wythnos diwetha, ond roedd wythnos diwetha yn gyflwyniad, yn paratoi y ffordd, roi'r cyd-destun i ni, i hyn. A bydd heddi hefyd yn gyflwyniad i'r gyfres sydd o'n blaen ni. A beth fi moyn wneud y bore yma yw nodi rai pethau cyffredinol ynglyn â'r dywediadau cyn bwrw ati mewn mwy o fanylder i edrych arnyn nhw. Felly, fi moyn bore yma yn syml iawn gobeithio, jyst nodi nodweddion ffeithiau ynglyn â'r dywediadau hyn o eiddo yr arglwydd Iesu Grist. Neu jyst restri rhai pethau gyda chi wrth i ni fynd ymlaen. Beth cyntaf yw hyn. Mae yna 7 ohonyn nhw. 7 dywediad o eiddo yr arglwydd Iesu Grist lle mae'n dweud, my fi yw rhywbeth. Fi yw, cofiwch nawr, yr un geiriau. Yr un geiriau a ddwedodd Duw yw i enwe wrth Moses. Yn Gymraeg allan ni ddweud a dwyf. Mae mwy nag un ffordd yn yng Gymraeg o ddweud a dwyf neu my fi yw. Yn Saesneg mae'n well mewn ffordd, achos yn Saesneg, I am. A wedyn, pan mae Iesu Grist yn dod, mae'n dweud, I am the ... Gymraeg, yr un peth, ond mae ffordd gwahanol gyda ni. My fi yw. Ond yr un peth a y dwyf. Yr rwy fi. Fi yw. Yr un peth. Yw e. 7 ohonyn nhw. Tybed os ych chi yn gwybod beth un nhw? Mae'n siŵr bod chi. Mae'n siŵr bod chi'n gwybod beth un nhw. Tybed os ych chi'n gallu restru 7? Petai hyn yn astudiaeth nawr, neu ysgol Sul, byddwn ni'n gofyn. Tybed pa un byddwch chi'n dweud cyntaf? Pa fi'n dweud my fi yw, beth sy'n dod i'ch meddwl chi gyntaf? Byddwn ddiddorol i ffynd y mas. Pa un sydd yn dod i'ch meddwl chi? Ie, tybed os ni'n gallu restru nhw gyd? Tybed os ni'n gallu restru nhw mewn trefn? In order? Pa un oedd yn dod cyntaf? Pa un oedd yn dod olaf? Mae fi yw bara y bywyd. Mae fi yw goleuni y byd. Mae fi yw y drws. Mae fi yw
y bugail da. Mae fi yw yr atgyfodiad a'r bywyd. Mae fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Tri fan. Mae fi yw y wir wynweddau. 7 ohonyn nhw. Chi'n gwybod, mae 7 yn y Beibl yn rif pwysig yn diwedd. Mae'n rif sydd yn symbolaidd, a mae Ioan yn licio symbolau yn dydi e. Mae'n sefyll am gyflawnder, completeness, perfection, perfeithrwydd. 7 dydd, yn dyfe? Fe greodd Duw wythnos, a mae yna 7 dydd. Llyfr y Datguddiad yn llawn o 7 eglwys. Yn ôl at yr Efengil Ioan, mae yna 7 arwydd, 7 gwirth yn Efengil Ioan. Cyflawnder. Falle fod mwy. Falle fod Iesu Grist wedi dweud mwy na hyn. A mae Ioan jyst wedi crynhoi 7 mwyn gwneud y pwynt bod e'n gyflawn, bod e'n berffaith. Pwynt nesaf. Dim ond Ioan sydd yn eu cofnodi nhw. Y 7. Newch chi ddim ffeindio nhw y dywediadau hyn yn Matthew, Mark, neu Luc. Chi ddim yn ffeindio nhw yn Ioan. I rai bobl, mae'n achosi problem. Ddim yn achosi problem i fi. Ond mae hyn i rai bobl bod Ioan jyst yn nodi nhw. Ond dydy hwnna ddim yn problem, ydy e? Roedd Iesu Grist wedi dweud llawer o bethau. Mae Ioan yn dweud bod wedi dweud cymaint o bethau, a neud cymaint o bethau. Mae eisiau'r holl lyfrau yn y byd i lenwi. Ac roedd Ioan yn wahanol i Matthew. Ac roedd Ioan yn wahanol i Luc. Ac roedd resymau gwahanol gyda nhw am ysgrifennu i Efengelau. A petai'r Efengelau yr un peth, bydde bobl yn dweud, maen wedi bod yn copio i gilydd. Sorry, can't win. Na, roedd Luc am ysgrifennu beth oedd moyn ysgrifennu. Rhyw slant arbennig. Ac roedd yr ysbryd glân yn dod. Chi'n cofio Iesu dweud bydd yr ysbryd glân yn dod i chi ac yn atgoffa chi am y pethau hyn. Ac roedd Ioan fyna, a mae'r ysbryd glân yn cyfeirio meddyliau Ioan fel hyn. Hyn sydd yn bwysig i o, dweud i hyn. Mae Luc yn neud yr un peth. Mae yna bethau yn Luc. Does dim yn Ioan. A does dim yn Matthew. Enghraifft, pawb yn gwybod am dameg y mab a Fradlon yn Luc 15. Dwi ddim yn cael yn Ioan, dwi ddim yn cael yn Matthew, dwi ddim yn cael yn Mark hefyd. Ydy problem i ni? Na. Luc oedd yn cofnodi e. Samaria Tregarog. Dim ond Luc. Neb arall. Ioan ddim. Dyn nhw'n achosi problem i ni? Na. I ni'n cael yr amrywiaeth, i ni'n cael y cyflawnder trwy'r 4. Diolch am 4 Efengelydd. Ynddo fe, a bydde fe'n boring petai'r 4 yn dweud yr un peth. Ond na, ni'n gallu darllen Matthew, a ni'n gallu darllen Luc, a ni'n gallu darllen Ioan, a mae gyd yn rhoi cyflawnder pictiwr i ni o'r arglwydd Iesu Grist. Ac i ni ddiolchgar am hynny. Ac i ni'n gallu fod 100% yn siŵr bod hyn yn wir. Oedd Ioan yn ddyn ifanc. Ac oedd e'n cofio i feistr yn dweud y pethau hyn. Gan i fynd yn ddyfnach a nodi mwy o bethau. Mae'r arglwydd Iesu Grist trwy'r dywediadau hyn yn cymeryd delweddau, images, delweddau, o imagery, mae'n cymryd delweddau cyfarwydd. Yn dydi e? Cyfarwydd, beth yw cyfarwydd? Familiar, familiar images. Ynddo e? Bara, golau,
Pethau ni'n deall. Pethau syml. Wel, chi'n deall beth fi'n dweud? Geiriau syml. Ynddo fe? Beth oedd y bobl yn deall? Ynddo fe? Doedd ddim rhaid nhw crafu pen. Beth yw bara? Ond oedd y bara? Oedd yn bos darllen, so chi'n ystod wythnos. Wel, weles i rhywbeth am Martin Lewis. Martin Lewis, the money guy, ynddo fe? Ac roedd rhywun wedi gofyn i Martin Lewis ynglyn â beth oedd e wedi prynu. Pam ni moyn gwybod beth Martin Lewis wedi prynu ond o fe. Right? A Martin Lewis wedi dweud bod wedi prynu Van de Graaff a Theremin. Right? Dyna beth oedd wedi prynu. Van de Graaff a Theremin. A chi'n edrych arna I, fel pawb arall oedd yn darllen, what's a Theremin? What's a Van de Graaff falle? Eich chi'n meddwl? Wel, mae un gyda Martin Lewis, a fi ddim wedi boddo dweud chi beth un nhw'n chwaith. Right? Achos dwi ddim pwysig, y pwynt yw hyn. Oedd Iesu Grist ddim yn dweud, mae fi yw Van de Graaff. A rhaid I pobl meddwl, what's he on about? Oedd nhw'n deall, mae fi yw bara. Bara, ni'n gwybod beth yw bara. Mae'n syml. Ni'n gweld y pob dydd. Doedd e ddim yn cuddio wrth y bobl. A oedd y moyn iddyn nhw ddeall. Fi yw bara y bywyd. Mae'n ddiddorol cymharu gyda'r damhegion. Pobl yn meddwl bod Iesu Grist yn siarad damhegion a mwyn helpu bobl I wneud pethau'n glir. Ond mae hwnna'n wrong, oherwydd roedd Iesu'n defnyddio'r damhegion mwyn cuddio'r neges. Oedd y disgyblion yn dweud wrtho fe, pam ti siarad mewn damhegion? Pam ti ddim jyst yn siarad yn glir o'r bobl, i'r bobl? Wel, oedd hynny ar dechrau gweinidogaeth Iesu Grist, roedd reswm gyda fe, pam oedd yn moyn cuddio chydig bach, so mae'n defnyddio'r damhegion. Ond fan hyn, tua diwedd I weinidogaeth, na, mae'n dechrau wneud yn glir. Mae fi yw far ar bywyd, fi yw goleini'r byd, fi yw drws, fi yw'r bigael. Pethau mae bobl yn deall sydd yn syml, sydd yn egluro yr efengil iddyn nhw. Dyma beth ydw I, a dyma beth fi'n cynnig I bobl. Sylwch wedyn ni, ffrindiau, maen nhw'n bethau angenreidiol. They are essential things. They are absolutely necessary. Bara. Angen bara arna ni'n sy'n. Angen bwyd arna ni. Golau. Pa mor werthfawr yn golau? Angen golau arna ni. Bywyd. Bywyd. Waw, mae'n bywyd. Iesu Grist yn dweud, fi yw'r pethau hyn. Hanfodol, gwerthfawr. A phob un hefyd, ffrindiau, yn ateb rhyw angen. Answering some need. Ydyn nhw, bara. Dyma bara. Dyma'n torri newid. Golau. Fel bod ni ddim mewn tywyllwch. Bywyd. Fel bod ni ddim mewn marwolaeth. Mae pethau hyn yn gwrthweithio rhyw angen dybryd. Yn mynd i'r afael a rhyw broblem. Yn ateb angen sydd gyda ni. Gai ddweud hyn nes y ffrindiau. Sylwch hefyd gyda'r dywediadau a'r cymeriaethau hyn bod yna adleisiau o'r Hen Testament. Mae'n pwysleisio hyn. Adleisiau o'r Hen Testament. Beth bydd adleisiau? Echoes, echoes from the Old Testament through these images. They remind us of the Old Testament. He's taking imagery from the Old Testament. Very strong connections and references to the Old Testament. Bara, well, manna, yn yr Hen Testament. Duw yn rhoi manna i'r bobl. Ni'n stafod, ni mewn anialwch. Duw yn rhoi manna. Mae fi yw bara y bywyd.
Bugail, ie. Lot trwy'r Hen Testament. Ni'n meddwl am Dafydd, y Bugail, yn yr Hen Testament. Golau. Eto ni'n meddwl am y golofn niwl a cholofn dan. Golau i'r bobl yn yr anialwch. Ffordd, mae fi yw ffordd. Ffordd, oedd eisiau ffordd trwy'r anialwch ar y bobl. Mae fi yw ffordd. Dath Iesu Grist i'r byd, nid i dorri yr Hen Testament, fel mae'n dweud, ond i gyflawni yr Hen Testament. He fulfills the Old Testament. Mae'r Hen Testament yn pwyntio ato fe. Mae'r Hen Testament yn gysgodion fe yw'r sylwedd. Popeth pwyntio at Iesu Grist. Pa mae e'n dod, a mae e'n dweud, mae fi yw. Nawr, chi wedi clywed am y pethau hyn? Mae'r fi yw. Ac un pwynt arall, ffrindiau. Mae delweddau hyn yn gysylltiedig â Duw. Eto yn yr Hen Testament, mae'r pethau hyn, y delweddau hyn, y cymariaethau hyn, i ni'n meddwl yn yr Hen Testament, Duw ei hun sydd yn dweud yw e. Enghraifft goleuni, Psalm 27, Psalm 27, I think it's verse 1, yr arglwydd yw fy ngoleuni am iachlrwydd. Duw yw goleuni. I ni'n meddwl am bara, nid ar fara yn unig y bydd byw dyn, ond ar pob gair a ddaw o enau Duw. Gair Duw. Bara yna sydd yn bwysig, medd Duw. Dyma Iesu Grist yn dod ac yn dweud, mae fi yw bara y bywyd. Y bugail. Mae delwedd yma o fugail trwy'r Hen Testament, ydw e? Wel, ni'n gyd yn gwybod, Psalm 23. Ar arglwydd yw fy mugail. A wedyn Psalm 80 verse 1 yn dweud mae Duw yw bugail Israel. Ezekiel, Jeremiah, lot o lefydd, lle mae Duw yn dweud fi yw bugail. Fi yw'ch bugail. Mae un fan hyn gen i. Isaiah 40 and verse 11, fel bugail. Y portha efe ei braidd, a'i fraich y casglau wy, ac a'i dwg yn ei fynwes. A dyma Iesu Grist yn sefyll. Fi yw y bugail. Da. Beth i ni wneud o hyn, ffrindiau? Wrth i ni ddod i ben. What are we to do with all of this? As we conclude. Lle mae'n arwen? Lle mae'n pwyntio ni yr holl bethau hyn? Beth yw effaith hyn i gyd? Mae'n dod i'r un lle yn dweud, ffrindiau. Dim ond un pwynt sydd gen i. Wrth i ni gymhwyso mewn ffordd. A dyma'r pwynt, dyma ble mae'n arwain i gyd. This is where it leads us. Mae yna rhywbeth unigryw am Iesu Grist. Mae rhywbeth ar wahân amdano fe. Nid jyst bod rhywbeth gwahanol amdano fe, ond mae rhywbeth hollol wahanol amdano fe. Hollol unigryw. Mae'r holl dywediadau hyn yn dod i'r un pwynt yn dyn nhw. Os y'n ni'n onest, yn ein barn. Pwy arall? Beiddi a ddweud y fath beth? Pwy bydde'n meiddio dweud y pethau hyn? Mae fi yw y goleuni, y byd. Beth bydden ni'n meddwl am unrhyw person arall yn dweud hynny? Mae fi yw goleuni y byd. C.S. Lewis yn iawn yn dweud. Pan mae e'n dweud, does dim modd ysgoi e. Pan mae e'n dweud, he is either Lord, lunatic, or liar. Dyna'r unig casgliad allan ni ddod wrth edrych ar y geiriau hyn. Mae'n defnyddio mewn fi yw, ond mae hyd yn oed y delweddau fel ni wedi gweld i gyd yn pwyntio at fod y dyn hyn, naill llai
yn ddrwg, yn ddwl, neu yn dduw. Neu fel mae'r Americanwyr yn dweud, he is mad, he's bad, or he's God. Dyna'r unig opsiynau. Yn dyfe, he is Lord, lunatic. Wel, does dim arweinydd arall crefyddol a feiddia ddweud hyn. A mae'n gorfodi ni i'r cwestiwn hyn, cwestiwn oedd y disgyblion yn gofyn, dyfe, pwy yw hwn? Pwy yw hwn? A Iesu Grist yn gofyn i'r disgyblion, nôl, pwy ych chi'n dweud ydw i? Pwy ych chi'n meddwl ydw i? A dyna'r cwestiwn mwyaf pwysig, yn dyfa ffrindiau. Beth yn ni'n neud gyda'r dyn yma? Beth yn ni'n neud gyda'r person yma? Dyna'r cwestiwn mawr. Mae'n mynnu ateb i ni yn dydy. Dyn ni ddim yn licio pobl sydd yn siarad amdanyn nhw I hun trwy'r amser. Ydyn ni? Mae yna rai pobl yn oes sydd wastad yn siarad amdanyn nhw I hun. Peidwch edrych ar neb. Ond mae yna rai pobl sydd wastad yn siarad amdanyn nhw I hun. A naill ai ni'n meddwl, o, mae rhywbeth yn bod yn nhw, neu I ni ddim licio nhw. A ni'n cael digon o arno nhw ar ôl 2 funud. Wastad yn siarad amdanyn nhw I hun. A mae Iesu Grist yn pwyntio at y fe I hun trwy'r amser. Mae fi yw. Fi yw'r ateb. Ac eto, roedd pobl yn denu ato fe. Roedd pobl yn hoffi gwrando arno fe. Roedd rhywbeth wylaidd amdano fe. Roedd rhywbeth gostyngedig amdano fe. A rhywbeth apelgar amdano fe hefyd. Cofiwch chi, nid pawb oedd yn hoffi beth oedd yn rhaid. Hwna. A gawn ni weld hynny wrth i ni fynd ymlaen. Mae fynd yn dyried. Roedd rai yr Iddewon ddim yn hoffi. Ddim yn hoffi. Pan welwn ni nesaf, y cyntaf, mae fi yw bara y bywyd. A bobl ddim yn hoffi. Oedd e'n tramgwyddo. Oedd e'n upsetio nhw. Bod y dyn yma'n dweud y fath beth. Achos mae'n mynnu ateb yn dydy. Mae'n mynnu bod ni'n dod I ryw benderfyniad amdano fe. Ni ddim yn gallu osgoi. Cyn cwpl o felly ffrindiau yn gloio. Beth I ni gymryd I ffwrdd? Beth yw'r cymhwysiad I ni? Beth ni wedi bod yn dweud yw fod Iesu Grist yn Dduw. Fe yw Yahweh. Fe yw y person a y Duw am ddyngosodd I Moses yn y berth. Mae wedi dod yn agos at ni fel dyn. Os felly, 3 pheth cyn bod ni'n mynd. Os mae Duw yw Iesu Grist. Yn gyntaf, ni'n gallu gwrando arno fe. Pa eisiau gwrando ar neb arall? Os mae Duw yw Iesu Grist. Dyw pobl ddim yn deall ydyn nhw bod Cristnogion yn anoddefgar. Dyn ni ddim yn anoddefgar, ond dyna beth maen nhw'n dweud. Bod ni ddim bod yn gwrando ar crefyddau eraill. Wel, beth yw pwynt gwrando ar crefyddau eraill? Os yna Duw wedi dod, os yw Iesu Grist yn Dduw, beth yw pwynt gwrando ar dynion? Ni'n gallu gwrando ar Dduw. Beth mae e'n dweud wrthyn ni. Yn ail, gallwn ni wneud yn fawr ohono fe. Gallwn ni werthfawrogi Iesu Grist. Fel ni wedi dweud, mae pob un yn pwysleisio rhyw angen arbennig sydd gyda ni. I ni yn bobl sydd yn newydd. Ni yn bobl sydd mewn tywyllwch. Ni eisiau help arno ni. Wel, os yw Iesu Grist yn Dduw, mae e'n gallu diwallu yr anghenion hyn. Ac yn drydydd, gallwn ni wybod mwy amdano fe. We can always learn more about him. 7, cyflawn. 7 sydd yn dangos rhyw persbectif gwahanol, rhyw ongl wahanol amdano fe. Ni'n gallu dysgu mwy am Dduw trwy ddysgu am Iesu Grist a gweld y pethau gwahanol yma. Dyna'n ngweddi yw wrth i ni fynd trwy'r 7. Fydd Duw yn datgyddio rhywbeth yn fwy.
am ei fab e. Fwy amdano fe ei hun, i ni. Hwna chawn ni olwg hyfryd. Ar ei wedd dywysog